Hey, a Thamaidh! Math d' fhaicinn. Ciamar a tha do bheatha anns an arm? Tha math, tha cruaidh ge-tà. Ciamar? Uill, anns a' mhìos a chaidh seachad, tha mi air peilear fhaighinn san dòrn, tha mi air a bhith air mo phronnadh, agus fàgaidh mi cadal an dìg còmhla ri strainnsearan. Oh, wow. Bidh thu toilichte a bhith air ais ann an Steòrnabhagh agus sàbhailte. Tha mi air a bhith aig an taigh son sia seachdainean.